Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadarati Nabiil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadarati abaihi wa ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi wa nabiil mursalin wa ala kulli wa ashabihi wal ajmain. Wa tabi'in wa tabi'i tabi'in bisannatin ila arwahil amwat wal mujahidin wa syuhada wa sholihin wal ulama'il amilin wa ala awliya'i ta'ala ma kan min masyariqil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha biladiha ajmain. Sallallahu alaihi wa sallam. والحضرة آبائنا وآباء آبائنا وأمهاتنا وأمهات أمهاتنا وجداتنا وجدات أجدادنا وجداتنا وجدات جداتنا وأخواننا وأخواتنا وعمامنا وعمتنا وشيخنا وشيخنا ومؤلف الكتب الشرعية ومؤلف الكتب التي علمناها وشهد رضا الشيخ العالم محمد ورسوله على صاحب عقيدة الأنام وأصولهم وفروعهم وذريتهم ومن انتسب إليهم من الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba yuktabu abadal abidin wa dahra tahirin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain. Sin soal pinten kitab ingkang wajib dipun sumerapi asmanipun kanthi perinci. Ada berapa kitab yang wajib diketahui namanya satu persatu? Kita wajib sebagai orang Islam ada kewajiban-kewajiban yang harus kita ketahui, diantaranya yaitu kita wajib mengetahui kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala secara terperinci, nama-namanya diturunkan kepada siapa. Ada 4 kitab yang wajib kita ketahui. Jim jawab inggih punika wonten sekawan. Setunggal kitab Zabur ingkang dipun turunaken dhateng Nabi Dawud. Nomor kalih kitab Taurat ingkang dipun turunaken dhateng Nabi Musa. Nomor 3 kitab Injil ingkang dipun turunaken dhateng Nabi Isa. Lajeng nomor sekawan kitab Furqan utawa Al-Qur'an ingkang dipun turunaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 4 kitab ini kita wajib mengetahui namanya. Sebenarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala niku kathah sanget kitab ingkang dipun turunaken dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, mboten cuma 4. Tidak hanya 4 kitab saja, tapi kathah. Menurut Hasan Basri ada sekitar 104 kitab. 104 kitab yang diturunkan oleh Allah. Niku kaul sing masyhur. Ada lagi yang mengatakan ada sekitar 184 kitab yang diturunkan oleh Allah. Akan tetapi Imam Suhaimi
mengatakan yang benar tentang jumlah kitab itu kita tidak membatasi berapa jumlah kitab yang diturunkan oleh Allah karena kita tidak tahu secara pasti. Ya yang jelas kita wajib meyakini dan mengetahui 4 kitab. Adapun kitab-kitab yang lain jumlahnya ada berapa? Wallahu a'lam. Hanya Allah yang tahu. Yang jelas kitabipun kathah sing diturunkan kalian Allah nanging sing masyhur kathahipun niku ada sekitar 104 kitab. 104 kitab. Dan 104 kitab itu kita tidak wajib untuk mengetahuinya. Tidak wajib untuk mengetahuinya apalagi untuk meyakininya. Kita hanya wajib untuk tahu dan meyakini 4 kitab, yaitu kitab Zabur, Taurat, Injil, dan Al-Quran. Zabur kepada Nabi Dawud, Taurat kepada Nabi Musa, Injil kepada Nabi Isa, Al-Quran atau Al-Furqan kepada Nabi Muhammad alaihi wassalatu wassalam. Niku dene syahidipun inggih punika arba'atun min kutubin tafsiluha Tauratu Musa bil huda tanziluha. Arba'atun utawi perkara papat min kutubin kang tetep saking pira-pira kitab iku tafsiluha utawi princiane arba'atun iku Tauratu Musa, kitab Taurat kang den turunaken marang Nabi Musa. Bilhuda iku kelawan nggawa pituduh. Iku kelawan nggawa pituduh tanziluha utawi olehe katurun akene kitab Taurat. Zaburu Dawudu utawi kitab Zabur. Ngeten. Zaburu Dawud lan kitab Zabure Nabi Dawud. Lan kitab Zabure Nabi Dawud. Wa Injilu lan kitab Injil ala Isa kang den turunaken ing atase Nabi Isa. Wa Furqanun lan kitab Al-Furqan utawa Al-Qur'an ala khairil mala kang den turunaken ing atase luweh bagus-baguse makhluk. Luweh bagus-baguse makhluk. Sin soal pundi malih kitab ingkang wajib dipun sumerapi. Ada kitab apa saja yang kita wajib ketahui selain 4 kitab tersebut di atas? Jim jawab inggih punika mushaf-mushafipun Nabi Ibrahim ingkang dados kekasihipun Gusti Allah. Saha pinten-pinten mushafipun Nabi Musa ingkang dipun turunaken saderengipun kitab Taurat. Yaitu selain 4 kitab yang telah disebutkan di atas, kita wajib mengetahui selain 4 kitab ada mushaf, ada lembaran-lembaran yang diturunkan Allah kepada Nabi Musa, juga kepada Nabi Ibrahim. Kita cukup ya wis mek gur weruh tok mboten wajib mengetahui
jenenge apa, isine apa, mboten wajib kita mengetahui mushaf tersebut. Kita cuma hanya weruh tok, selain 4 kitab itu ada kitab lain ngoten mawon niku sing kita wajib untuk mengetahuinya. Sedaya mushaf punika nerangaken dawuhipun Gusti Allah. Semua mushaf, lembaran-lembaran yang diturunkan oleh Allah kepada nabi-nabinya itu menerangkan dawuh-dawuhnya Allah. Dene kewajibanipun nyumerapi pinten-pinten mushaf kala wau namung secara gemblengan mawon. Mboten wajib nyumerapi kanthi perinci. Kita tidak wajib mengetahui secara terperinci mushaf-mushaf yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada berapa lembar kepada Nabi Ibrahim, kepada Nabi Musa, kepada Nabi Sis, kepada Nabi Nuh niku ada berapa mushaf. Kita tidak wajib mengetahuinya. Kita hanya wajib secara global bahwa selain Al-Qur'an, Taurat, Injil, Zabur niku ada mushaf yang diturunkan oleh Allah kepada nabi-nabinya. Dene syahidipun inggih punika wa suhuful khalili wal kalimi fiha kalamul hakamil alimi wa suhuful khalili lan mushafe Nabi Ibrahim kang dadi kekasihe Allah wal kalimi lan mushafe Nabi Musa kang den dawuhi Allah iku fiha wa suhuful khalili utawi mushafi khalil wal kalim iku fiha iku tetep ing dalem suhuf iku fiha iku tetep ing dalem suhuf kalamul hakami utawi dawuhe zat kang ngatur makhluk utawi dawuhe zat kang ngatur makhluk al-alimi kang maha ngudaneni al-alimi kang maha ngudaneni. Dari keseluruhan kitab-kitab yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala niku sedaya terangkum wonten ing Al-Qur'anul Karim. Terus mushaf-mushaf yang diturunkan oleh Allah keseluruhan semuanya mushaf. Contohnya mushafnya Nabi Musa, sebelum Nabi Musa mendapatkan kitab Taurat itu oleh Allah diberi mushaf, diberi suhuf. Ada sekitar 10 suhuf, 10 lembar yang diturunkan kepada Nabi Musa sebelum mendapatkan kitab Taurat. Suhuf-suhuf tersebut itu terangkum dalam 4 kitab. Semua suhuf yang diturunkan Allah kepada para nabinya niku terangkum dalam 3 kitab, yaitu kitab Zabur, Taurat, Injil niku termasuk suhuf-suhufnya yang diturunkan Allah itu termaktub dalam 3 kitab tersebut. Juga termaktub di dalam Al-Qur'an, enten. Terus dari keempat kitab, dari ketiga kitab Taurat, Zabur, Taurat dan Injil niku terangkum di dalam Al-Qur'anul Karim. Terus Al-Qur'an niku isinipun nggih pelajaran-pelajaran yang telah diajarkan kepada umat terdahulu niku juga diturunkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ada banyak penambahan-penambahan yang dulu belum diajarkan
sekarang diajarkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sin soal kados pundi kewajibanipun tiyang mukalaf dateng perkawis ingkang dipun dugiaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kewajiban orang muslim terhadap segala sesuatu yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jim jawab inggih punika ngakeni leresipun saha ngleresaken lan ngamalaken, yaitu kita sebagai orang Islam wajib mengakui, wajib membenarkan, wajib mengakui kebenarannya dan membenarkan apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengamalkannya. Walaupun kita pada masa ini umat-umat yang tidak pernah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mboten nate panggih, yo ndak tau weruh. Kita wajib iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan iman dengan apa-apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu dari guru-guru kita, guru kita dari gurunya lagi, dari gurunya lagi, bersambung kepada sahabat Nabi sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada sanadnya, mboten kok njujuk ujuk-ujuk kita kembali kepada sunnah, kembali kepada Al-Quran. Lah kita tahu sunnah, kita tahu Al-Quran itu dari siapa? Ya dari guru-guru kita. Ndak mungkin kita tahu sunnah, kita tahu Al-Quran langsung ujuk-ujuk roh Al-Quran, wong proses turunnya Al-Quran kita tidak tahu. Weruhe kita tahu ya kita melalui jalur guru-guru kita yang disebut sebagai sanad. Ada sanadnya jelas. Guru kita, dari gurunya lagi, dari gurunya lagi. Dene syahidipun inggih punika wa kullu ma ata bihi rasulu fahaquhu taslimu wal qabulu. Wa kullu ma utawi saben-saben perkara ata kang teka bihi kelawan nggawa ma sapa ar-rasulu rasul iku fahaquhu mongko utawi hake kuluma iku at-taslimu den benerake wal qabulu lan den trima. Wa aujibit tasdiqa lil amini fi kulli ma jaa bihi fid dini. Wa aujibi lan majibake sapa Allah at-tasdiqa ing benerake lil amini maring Nabi Muhammad kang jejuluk al amin. Benerake fi kulli ma ing dalem saben-saben perkara jaa kang teka sapa al amin bihi kelawan gawa ma fitini ing dalem perkara agama. Kadzam tisalul amri indal amri wal intiha binahyihi an amri. Kadza iku kaya mengkono-mengkono at-tasdiq. Iku kaya mengkono-mengkono at-tasdiq
imtithalul amri utawi manut perintahe al-amin. Manut perintahe al-amin indal amri ing dalem nalikane den perintah. Wal intiha lan mareni utawa berhenti binahyihi kelawan cegahe al-amin an amri saking perkara siji. Ketika diperintah ya melaksanakan perintah, ketika dilarang ya tidak melakukan. Sin soal kados pundi kewajibanipun tiyang mukallaf dateng wontenipun dinten akhir. Apa kewajiban orang Islam tentang adanya hari akhir? Jim jawab, inggih punika ngleresaken dhateng wujudipun dinten akhir punika, yaitu membenarkan tentang adanya hari akhir. Hari akhir itu pasti ada, kapan? Wallahu a'lam. Pernah suatu ketika Nabi Muhammad SAW itu akan menyampaikan datangnya kiamat. Karena Nabiullah Muhammad SAW itu tahu mukasyafah, tahu kapan datangnya hari akhir. Kemudian ketika akan menyampaikan, ada suatu hal yang membuat Nabi Muhammad SAW tidak jadi untuk disampaikan kepada umatnya. Ya akhirnya ndak sido disampaikan. Saumpama ade ngerti kapan tekone kiamat, yo akhirnya adewe santai-santai. Alah, kiamate sik tanggal sakmono, saiki sik santai ae. Sumbene tobaté. Nah, ngoten. Demikian halnya ketika kita mengetahui tentang mati kita. Umpama ade ngerti, oh tanggale mati awake dhewe niku tanggal sakmono, dinane sakmene, jam sakmene. Ya wis saiki santai wae. Sumpene tobaté. Lah ngoten niku sing boten dipun beneraken. Jadi kita melakukan perintahnya Allah niku boten ngenteni hari akhir, boten ngenteni ajal kita akan datang. Tapi setiap saat, setiap nafas, setiap gerak-gerik kita itu senantiasa dibarengi dengan perintahnya Allah ataupun larangannya Allah. Ketika kita diperintahkan, ya gerak-gerik kita adalah melakukan perintahnya Allah. Ketika kita tidak melakukan, maka kita tidak melakukan karena berdasarkan perintahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Perintahnya Allah yang disampaikan lewat Nabi Muhammad SAW. Dene syahidipun inggih punika imanuna biyaumin akhirin wajib wa kullu ma kana bihi minal ajab. Imanuna utawi iman kita biyaumin akhirin kelawan dina akhir iku wajib apa iman. Wa kullu ma kana wa kullu ma lan kelawan wa kulli imanuna biyaumin akhirin wajib wa kulli ma kana biyaumin akhirin wa kulli ma lan iman kelawan saben-saben perkara. Iman kelawan saben-saben perkara kana kang tinemu apa ma
bihi ing dalem yaumin akhir, bihi ing dalem yaumin akhir, nyatane minal ajabi nyatane pira-pira perkara kang gawokake, pira-pira perkara kang gawokake, yaitu inggih punika ngleresaken saha dhatengipun sedaya perkawis ingkang kawengku wonten ing dinten akhir, kados dene kempalipun makhluk wonten ing mahsyar, wonten hisab, wonten sirat, timbangan ngamal saha piwalesipun amal lan lintu-lintunipun. Jadi kelak di akhirat ada hisab, ada siratal mustaqim, ada berkumpul di padang mahsyar. Niku kita wajib mengimaninya, wajib iman kepada hal-hal tersebut walaupun belum nyata saat ini. Niku kewajiban kita sebagai orang muslim, wajib iman, wajib percaya akan datangnya hari akhir, kemudian iman adanya padang mahsyar, ada mizan, ada siratal mustaqim dan lain sebagainya, adanya surga dan adanya neraka. Hal-hal yang mengherankan, seandainya kita tahu, itu pasti akan terkagum-kagum, akan terheran-heran. Sumya bidzalika li'annahu la laila ba'dahu wa la nahara. Aw li'annahu akhiral awqatil mahdudah. Hari akhir niku tenopo to kok diarani hari akhir? Karena setelah datangnya hari akhir, ketika kiamat sudah datangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada malam lagi, tidak ada siang. Duka waktune pas hari akhir niku pripun, tapi ketika siang ya ndak ada malam, ketika malam ya ndak ada siang. La laila ba'dahu wa la nahara ba'dahu. Atau karena hari akhir dikatakan sebagai hari akhir niku adalah akhir dari waktu-waktu yang telah dibatasi. Waktu yang kita ketahui niku ada siang berganti malam, ganti siang lagi, atau jam dari jam 1, 2, 3 sampai jam 12, kemudian balik lagi jam 1, jam 2 sampai ke jam 12, ada batasnya. Sedangkan hari akhir kelak itu tidak ada batasan akhir. Kemudian tentang hari akhir seperti yang kita ketahui bersama, itu bermula dari awalun nafkhatis saniyah, ketika umat manusia oleh Allah Subhanahu wa taala dibinasakan semua melalui tiupannya malaikat Israfil. Itu semua manusia, semua makhluk yang ada di dunia ini binasa. Lah, kemudian pada tiupan yang kedua, nikilah dimulainya hari akhir. Dimulai hari akhir, tapi tidak ada akhirnya. Ada permulaannya, tapi tidak ada akhirannya. Permulaannya ketika manusia dibangkitkan kembali. Dibangkitkan kembali dari alam kematiannya, dari alam kubur, untuk mendapatkan timbangan-timbangan amal, untuk melakukan hisab, mendapatkan balasan dari apa yang telah dilakukan sampai waktu yang tidak ada batasannya. Nikulah namanya hari akhir. Khatimatun fi dzikri baqil wajibi wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين amin. Kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Mugi-mugi manfaat muga-muga sareng maca maos kafaratul majelis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.